Ойла маца йина ахь, тӀаьххьара маца ойла йина ахь, я АллахӀ Дела, ма бох-бох бу-кх хӀара. Сан хан-зама дӀайоьдуш ю-кх, сан хьожалла суна ма тӀегӀерташ ю-кх. Дуьнен чу са дӀайоьду хан хӀора дийнахь чекхйолуш ма ю, хӀара хан чекхбоьдуш ма ю. Ванах, тахана сайга валар деъчи, АллахӀна хьалха, АллахӀ реза ван. И сайн къинтӀера ваккха, цуьнан къинхетаме со хьакъ хила АллахӀан дуьхьа ас хӀун дина те? Ас хӀун бох кечбина те? Ванах, со тахана веллачу АллахӀ Дала соьга жоп дехчи, со ялсамане чу ваха хьакъ ву те? Я со жоьжахатен чу гӀур ву те? Со хьакъ вуй те АллахӀ Делан къинхетаме? Со хьакъ вуй те элчан уллехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематдийнахь? Цуьнан тӀаьхьа баьзна шен гонахьа дӀагуллачен цунна уллехь хила хьакъ вуй те со аьлла, тӀаьххьара хьо дӀавижале хьалха маца ойла йина ахь? ХӀораммо ша-шен жоп лойла вай. АллахӀо и боху вайга. ХӀора дегӀо шен кханен хӀун кечдина хьожийла иза.